pô ră ruai hăng tơlơi kơ ană ƀôn sang ta ană plơi pla. Laih dơ̆ng lu kơ ană tŭ lŭt hlung kơ tơpul ƀing rŏh ring gah plư kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ tơlơi kơmơi kiăng đung hăng tơlơi ră ruai anai, brơi abih bang wơ̆t kâo wơ̆t ih. Ră anai ta hơdip lŏn ala hiư̆m pă. Ta brơi weh đuaĭ hĭ dŏ arăng plư kơ ta anŭn. Hiư̆m pă kơ arăng plư ră anai. Ră anai ta ƀuh kơnang kơ Mi, kơnang kơ Prăng, kơnang kơ Yuan, kơnang kơ Trung Quốc, arăng tơdơi kơ plư ta sar đôč. Samơ̆ hiư̆m pă hơdră ta ƀuh laih arăng plư ta ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai hlâo kâo pơblang, pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Grăp mơnit mông, grăp blĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta hlâo thâo, ƀuh pơklă. Blung hlâo mơi bơni tơ ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơhing mơi ngă anai lĕ, tơlơi thưr, tơlơi rao hiam. Tơlơi phrâo anai kiăng brơi kơ ană ƀôn sang grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ, kiăng ƀing ih grăp lăng, grăp sem, grăp tui ƀuh. Laih ih lăng ƀu djơ̆ ih lăng mơ̆ sa anai lĕ ih thâo mơ̆ ih lăng lĕ ih khŏm tui sem. Kơ bruă mă tui lăng kơ abih bang pơñen kơ tơm kơmơi pơhiăp anŭn hmâo sĭt anŭn mơ̆. Yua anŭn kơ ƀing ih thâo tui, ƀing ih thâo gưt. Tơdah ih mơi hiăp anai ƀu djơ̆ ôh tui ƀing ih pơkơnar. Ƀu thâo ƀuh ôh tui ƀing ih lăng mơ̆ng anai pơtlon anŭn tơlơi anŭn ƀing ih anăm tui ôh. Tơdah ih tui kơ tơlơi mơi pơhiăp ƀu djơ̆ anŭn lĕ jing tơlơi anŭn lĕ jing ih rŭng răng tơ ih pô. Yua anŭn mơi nao hơdră anai lĕ mơi tơm kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang ta kiăng ta thâo, ƀuh pơklă lĕ lĕ, abih bang bruă mơi kiăng tơ ih thâo pơñen, abih bang. Mơi kăn lĕ lĕ pơ ih ngă bĕ, mơi kăn lĕ pơ ih lui bĕ. Samơ̆ ih grăp lăng. Djơ̆ tơ ih mă, ƀu djơ̆ ih mă ôh. Yua hơget, ta hơdip lŏn ala anai lu, ta čô blan. Sui thun jun blan laih. Pô anai pơdơ̆ng luč, pô anai pơdơ̆ng luč yua hơget. Tŏ mơ̆ng ơi yă ta đưm mĕt wa. Anăn ngă phrâo, ơi yă mĕt wa, pơm tơ ta đưm djai pơ drơi tlâo, djai plơi pla, djai pă, hnoh čroh hnoh ia yơh. Yua hơget, abih bang bruă, arăng ƀu brơi ta blah ôh jing. Ih ƀuh mơ̆. Pơ ta ngă phrâo ta djă phao hơget ta ngă ƀu brơi ta blah. Ih pơmĭn lăng. Kơnơ̆ng arăng pơnah ta, ta khĭn pơnah arăng. Arăng mơ̆ pơnah ta, ta khĭn pơnah arăng. Kiăng tơlơi pơhiăp. Yuan ñu lĕ mơ̆. Giặc ñu lĕ. Đền phá ñu lĕ. Đàn bà phải đánh, thấy chưa? Yuan lĕ anŭn. Ƀing rŏh nao pơ sang đah bơni tui tah mơ̆. Pơ ta hiư̆m pă lĕ Yuan tơjuă mŭt lŏn ala čô kơ ta ngă phrâo lĕ arăng nao pơ ta lĕ ta ƀu kiăng blah ta ñu ta đuaĭ kơdŏp lĕ. Djă phao pơgang ta pô đuaĭ pơtlê đuaĭ pơčư̆ đuaĭ pơia. Hiư̆m pă ta ƀu dưi blah lĕ. Mơ̆n anai pô djă khua anai lĕ đưm đă ră hlâo plơi pla, ơi yă mĕt wa dŏ pơnah ƀu brơi pơnah ôh. Tơdah lĕ pơnah, tơdah blah lĕ, huĭ rai ñu lĕ. Wung, răm wung ñu lĕ, ƀu hmâo pô hlơi, tip kơtĕ ôh. Pơ tơlơi ta djă phao hơget ta tŭ ngă. Ta djă phao. Ta khŏm pơkơdơ̆ng, khŏm pơkơroh yơh. Rŏh nao ta khŏm tui kiaŏ, tui blah ñu, pơnah kiaŏ đuaĭ ñu, ñu đuaĭ miền Bắc ñu dih. Anŭn yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mĕt wa, plơi pla. Anŭn tơlơi kâo ƀuh anŭn tơlơi tui kâo tui kơsem hăng tơlơi hơdră hrăm tơlơi Yuan pia nhân quyền. Về đấu tranh với ñu yua. Hăng tơlơi geh kơ pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi geh găl. Kâo pơñen abih bang bruă tơlơi anai jing ƀu hmâo pha ra rơnŭk đưm. Kiăng ană ƀôn sang ta ur krao đôč. Lĕ ur krao arăng čăm ƀing lĕ ƀu ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta kơt kơ đuaĭ yơh. Lĕ lui arăng mă, lui arăng čăm, lui arăng djai yơh. Ta dŏ mă ta tlao yơh. Thậm chí mă anăn ayăt lơhŏk anŭn brơi pơ Liên Hợp Quốc. Pơ Liên Hợp Quốc hiư̆m pă ñu quan tâm kơnơ̆ng ñu lăng mă ta anai đôč ñu lui ƀơi anŭn yơh. Kiăng anŭn hiư̆m pă, ñu thưr đĭ, ñu ƀuah kơnuk kơna Việt Nam vi phạm nhân quyền về tôn giáo yơh, tơm anŭn ñu lĕ. Việt Nam tŭ kơtưn kơ bruă ñu mơ̆. Anai mĕt wa, tơlơi anai mơi kiăng ruai, tơlơi pơhiăp anŭn mơi kiăng kơnơ̆ng đặt câu hỏi kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn dah. Tar ƀar anih, brơi ta ƀuh klă. Abih bang mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai, dah hơdai kơ lợi dụng kơ ană ƀôn sang sel đôč. Anŭn anai ta lĕ yua mă mơ̆ng đưm dih ta pơmĭn brơi Mi ngă pơ kơ ta, brơi Prăng ngă pơ kơ ta, ƀu mă. Tơgơ̆n Mi, tơgơ̆n Prăng. Djai nanao yơh kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ta krŭ, anŭn krŭ brơi kơ hlơi? Ta krŭ ta pô hă, ƀôdah ta krŭ kơ hlơi, krŭ brơi kơ Yuan, krŭ brơi kơ Mi, Lŏn sang anŏ plơi pla ta pô. Kơnuk kơna ta pô, ană ƀiă ta pô, čô čĕ ta pô, hiư̆m pă lĕ brơi arăng nao pơdjai đuaĭ đač. Ta ƀu kiăng ngă. Rơnŭk ta anai kar kaĭ mơ̆n. Lui ră mă brơi kơ ur krao, ur krao, tơ ră mă hiăp rơpah čăm piêng lĕ hiư̆m pă mă mă anăn đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru. Thậm chí hruh mĭ tôm kăn djru anŭn mơ̆n kơ tơ sang krư̆ mơnă. Leh tơ kơi kơ djai sang krư̆, leh tơ ană ƀiă kơ djai plơi pla djai mơ̆ng tlâo hiư̆m pă hmâo pô lăng ôh. Hiư̆m pă tơm ak anŭn. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê brơi ta anăm čruk lăn kơ arăng pih păng mă mơni pơnăp. Đưm đă ră hlâo dih ơi yă mĕt wa kơ hom dŏ ta tlut hlŏng arăng leh. Djă phao mă ƀu khĭn pơnah arăng ôh. Kơnơ̆ng arăng pưp ƀơi anăp dih yơh. Arăng pơnah ta đa, ta pơnah kơ lĕ arăng. Arăng hmâo pơnah ta kơ đuaĭ kơdŏp dih yơh. Kâo hmư̆ tơlơi ƀing phul ngă phrâo đưm đă arăng nao sĭt, mơsĕ tui anŭn. Leh dơ̆ng, mơi dŏ sang krư̆ hlâo dih, pơ anih Nam Hà dih, truh pơ anih Thái Nguyên. Hmâo sa čô ayŏng Ama Čương. Dŏ krư̆ hrŏm kâo ruê ñu ngă phrâo. Pơblah hăng ƀing kơnuk kơna, ƀing bộ đội. Nao pơblah hiư̆m pă kơnơ̆ng đuaĭ đĭ ƀu khĭn pơnah ôh jing. Pơdjă phao tŭm anŭn anai kơ tơngă ƀu khĭn pơnah kơ arăng. Leh dah pơnah nao huĭ soh tơlơi phiăn. Yua anŭn ta ƀuh. Ñu ƀu găl ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi kơ mơi ruă ruê lĕ pih păng bruă mông ta anai kar kaĭ mơ̆n. Lui ƀơi arăng ta kơ iâu lĕ Ơi Adai, brơi arăng ngă brơi kơ ta. Ta ƀu dưi ngă, tui kơ kơt kơt ôh. Anăm ur krao ôh, leh dơ̆ng anăm mă tơlơi soh ñu ôh, anăm ƀuah ôh ñu lĕ. Arăng thâo yơh, arăng ngă sat ană ƀôn sang ta ñu lĕ, arăng ƀuh yơh. Ƀu arăng ƀuh ih ƀu ngă hiư̆m pă lĕ. Ih lĕ rơngiă tơlơi đaŏ. Đối với cộng sản, còn cộng sản, đất nước lŏn čar Đêga ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Tŭ kơnuk kơna ƀing Yuan, ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh mĕt wa. Khă lĕ ñu lĕ ñu đaŏ rơngiă ta mơ̆n, khă hmâo. Yua kơ ƀing ñu kiăng kơ wai lăng ih dơ̆ng jing. Ih ƀu hmâo lŏn lai pô ôh. Ih či nao kơkuh kơ rup ñu pô. Ih mă bruă prăk kuah tlam ih pơyơr, ih pơyơr kơ ñu pô mơ̆n. Ih hmâo pơyơr kơ ană ƀiă ih ôh. Lu ayŏng adơi ană rơmet wa ta ră anai dŏ čruk lăn. Kơnang kơ arăng. Đưm đă ră hlâo Wia Mơthôm dŏ hơdip kơnang kơ Wia Mơthôm yơh. Tŏh Wia Mơthôm yơh, brơi ur krao, ƀu yơh. Ka ƀu thâo hluh lĕ mơ̆n. Ră anai kơ tui kâo mơ̆ lĕ anŭn đưm đă ră hlâo thŭn 2001 Wia Mơthôm kơ hmâo tơlơi dưi. Arăng ngă sat ta kơ nao pơdah ră đôč. Pơ tơlơi dưi ƀu dưi anai yua mơ̆ng ta pô. Leh tơlơi ur krao ta pô tơlơi tơnap tap. Ƀing dŏ čar Mi hmâo tơlơi tơnap, pơ sang dŏ ñu hmâo, teh đĭ ñu hmâo. Ƀơ̆ng huă asơi ñăm, djŏp kuah tlam, djŏp. Pơ ta dŏ lĕ ta ƀu hmâo kiăng lŏn čar ôh, ta lĕ ur brơi mơ̆ng čar Mi tơ brơi ur krao ta ur krao hiư̆m pă găl mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi amĭ anet prŏng plơi pla, ƀing ih khŏm mĭn pih păng bruă. Anăm păng kơ arăng. Mrô sa hơnai ih thâo, ih khŏm pơdah ih pô. Yua anŭn mơi brơi ih khŏm hrăm tơlơi Yuan. Anăm huĭ kơ Yuan ôh. Yuan ñu dŏ hăng ta, ta hrăm tơlơi ñu, ñu hrăm tơlơi ta, leh dơ̆ng mă bruă mpit. Yuan lĕ bruă Yuan, ta bruă ta, tui kơ ruă ruê lu wơ̆t. Tơpul sang hră anŭn. Tơpul tơlơi pơkơdơ̆ng kơ bruă lĭ čar mơsĕ anŭn. Yuan hrăm sang hră anŭn mơ̆n, ta hrăm sang hră anŭn mơ̆n. Samơ̆ hlơi hmâo tơlơi dưi kơ dih anŭn pô anŭn kơ thâo ngă anai, lŏn čar sang anŏ kơ. Ta kơ lĕ sang ta, Yuan kơ lĕ sang Yuan, Yuan ƀu dŏ mpit hăng ta ôh. Anŭn anai ta ră anai ta hrăm kơ tơlơi nhân quyền, hmâo nhân quyền có quyền lợi kơ ih, hmâo nhân quyền ñu hại kơ ih mơ̆n. Mơ̆ng nhân quyền ih hiư̆m pă, ih ƀu dưi phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết ôh yơh. Ƀu yơh. Lĕ anŭn tăm ñu nao. Pơ tơdah ih lĕ ih ly khai ñu Yuan ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆n, ñu lĕ hiư̆m pă ih. Kiăng lŏ rơkâo tơlơi ly khai kơ mơi lĕ, mơi nhân quyền mơ̆n mơi, mơi kiăng tŏ hă ih, ñu lĕ ƀu yơh. Leh dơ̆ng lŏn čar Việt Nam či kơ sa ƀu hmâo dua ôh. Thậm chí ñu kăn ơ lĕ mơ̆ ih mơnuih či yap ih sa čô mơnuih người dân bản địa. Ih ƀu mơ̆. Ñu ƀu. Ñu lĕ tơdah ih lĕ ih sa čô mơnuih người dân bản địa, ñu người dân bản địa mơ̆ ñu. Ñu dân nhân quyền mơ̆ ñu lĕ ñu. Đấu tranh nhân quyền mơ̆ cộng sản mơ̆ mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă kơ ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi abih bang brơi ta hrăm pơmĭn lăng pơklă hơdră, leh dơ̆ng ta mŭt, ta mă bruă. Tơpul tơtŭ, tơpul gah dih, tơpul tơtŭ, hiư̆m pă hiư̆m brơi pơkơjăp kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Anăm lĕ kâo đaŏ kâo ƀu khĭn mă bruă đĭ čar. Anăm lĕ kâo hrăm nhân quyền kâo ƀu dưi pơkah pŭ mơ̆. Tui abih bang. Kah ih hrăm lu kah ih ƀuh. Anăm lĕ tui hăng Yuan ñu pơtô tah anai, ih djăm bộ luật dân sự ñu pơtô mơ̆ tui mơ̆ dŏ kơ Thái anai lu tơpul hrăm. Wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Tui hrăm wơ̆t pơ Mi dih. Hrăm lu. Samơ̆ hrăm lu ñu pă djơ̆ ñu brơi mơ̆ ih hrăm kơ hơdră tơlơi ñu iâu kiă kriê lŏn čar ih pô. Ñu ƀu brơi ih hrăm, ñu ƀu pơdah lŏn, ñu ƀu brơi ôh. Ñu pơtô ih kơt, ñu pơtô ih pơčŏng cộng sản ñu pơtô, ñu kơt kơ pơgang tơlơi hiăp hăng kơnuk kơna Yuan cộng sản đôč. Ih thâo hiăp tơlơi đôč yơh. Lĕ ih kiăng ly khai ih pô ñu brơi ôh mĕt wa. Brơi ih thâo. Samơ̆ ih mă bruă hăng ñu, ih anăm lĕ luh kơ ñu. Ih mă bruă quyền ih kơ mă bruă hăng ñu. Ñu hrăm ih hrăm mơ̆. Ñu pơkơdơ̆ng cộng sản ih pơkơdơ̆ng mơ̆. Mă tơngan ih hăng ñu blah cộng sản tơ mơ̆. Samơ̆ quyết abih bang bruă ih anăm ñu kŏ tơ ñu ôh. Huĭ dah ƀuh kâo ñu kŏ, ñu kâo tŭ, ñu lĕ. Ñu brơi hĭ brơi kâo lah, brơi hĭ prăk kâo lah. Ƀu ăn thua ôh mĕt wa yang tơ ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ lŏn Tây Nguyên ta meh, kơyâo pơtâo djăp dram gơnam. Ñu ƀơ̆ng abih laih. Ñu brơi ih săk brơi ăn thua kơt. Ñu brơi prăk ih 1 bát, 1000, 1 triệu. Kơ ăn thua anŭn. Thậm chí ih dŏng 2 tỷ, 2 tỷ, 3 tỷ, 10 tỷ tơ mơ̆. Ƀu djơ̆ ih mă 10 tỷ ih đom nư kơ ñu, ñu mă prăk mơ̆ng Hà Nội. Prăk anŭn lĕ ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn ih, kơyâo ih, pơtâo ih anŭn. Mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah ƀiă mơnit anŭn anai 11 mơnit laih, abih bang ayŏng adơi ta plơi pla amĭ ama, ayŏng amai adơi, brơi ih ƀuh klă, abih bang bruă. Anăm lĕ luh tơ đưm, đưm hmâo phao ƀu khĭn pơnah, anai đaŏ laih ƀu khĭn ngă bruă kơđi čar ôh. Lĕ ƀu kăn khĭn pơdah lĕ brơi Mi ngă pơ kơ ta, Mi hmâo mông ngă pơ kơ ta ôh, tơdah ih ƀu nao. Anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi kơ hŏk mơak ayŏng adơi amĭ ama, ƀing ih mơ̆ng krăp lăng. Dega News anai mơi mơthưr kơ brơi kiăng ană ƀôn sang kơjăp brơi thâo răng, abih bang bruă anăm kơtŭn, anăm huĭ kơ rŏh. Arăng nao ih, ih dưi kơ quyền ngă sang anŏ ih pô. Lŏn čar ta ră anai kơ kai mơ̆. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi.